Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Miuc Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh, zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Dor-ziec Tin-Hungh yaac dor-ziec meih mbuo koi dienx taaih muangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Nde^mbo^laa caux Mbaa^lakv. Naaiv yiem Domh Jien da'4 zaang da'1 taux 24 yiemc. Domh Jien da'4 zaang da'1 mingh taux 24 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. E^hutv guei seix liuz, nqa'haav Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Weic naaiv Ziouv zorqv I^saa^laa^en Mienh jiu bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, nyei buoz-ndiev. Yaa^mbin yiem Haa^so Zingh gunv. Ninh nyei domh baeng-bieiv mbuox heuc Si^se^laa. Si^se^laa yiem Haa^lo^setv^haa^go^yim. Weic zuqc Yaa^mbin Hungh maaih 600 jaax mborqv jaax nyei maaz-cie, yaac qaqv zeix I^saa^laa^en Mienh 20 hnyangx, I^saa^laa^en Mienh ziouc heuc jienv tov Ziouv tengx. Wuov zanc Lapv^bi^ndotc nyei auv, mbuox heuc Nde^mbo^laa, zoux douc waac mienh dorh I^saa^laa^en Mienh. Ninh yiem E^faa^im Mbong-Aiv Dorngx, Laamaa caux Mbetc^en Zingh mbu'ndongx, zueiz jienv Nde^mbo^laa nyei daauh ndiangx ga'ndiev. I^saa^laa^en Mienh mingh lorz ninh weic bun ninh dunx sic. Nde^mbo^laa paaiv mienh mingh Napv^taa^li Deic, Ke^ndetc Zingh, heuc Aa^mbi^no^am nyei dorn, Mbaa^lakv, daaih ziouc gorngv mbuox ninh, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, paaiv meih mingh aqv. Dorh 10000 Napv^taa^li Fingx caux Se^mbu^lun Fingx nyei mienh mingh Taa^mbo Mbong. Yie zungv oix bun Yaa^mbin Hungh nyei baeng-bieiv, Si^se^laa, liemh ninh mborqv jaax nyei maaz-cie caux ninh nyei jun-baeng mingh taux Ki^son Ndaaih, yaac zorqv ninh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Mbaa^lakv gorngv mbuox Nde^mbo^laa, Se gorngv meih caux yie mingh, yie mingh nyei. Meih maiv caux yie mingh nor, yie maiv mingh aqv. Nde^mbo^laa gorngv, Duqv nyei. Yie caux meih mingh. Mv baac meih mingh nyei jauv meih maiv duqv mengh dauh, weic zuqc Ziouv oix zorqv Si^se^laa jiu bun yiem dauh m'sieqv dorn nyei buoz-ndiev. Nde^mbo^laa ziouc jiez sin caux jienv Mbaa^lakv mingh taux Ke^ndetc Zingh. Mbaa^lakv ziouc heuc Se^mbu^lun caux Napv^taa^li Mienh mingh Ke^ndetc. Maaih 10000 dauh mienh gan ninh mingh. Nde^mbo^laa yaac caux jienv mingh. Kenai Mienh, He^mbe, leih nqoi Mose nyei nauz, Hombapc, nyei zeiv-fun. Kenai Mienh aengx corng ninh nyei ndopv-liuh yiem Saa^naa^nim Deic nitv Ke^ndetc Zingh, yietc diuh domh mba'ong zueih ndiangx ga'hlen. Maaih mienh mingh mbuox Si^se^laa, Aa^mbi^no^am nyei dorn, Mbaa^lakv, taux Taa^mbo Mbong mi'aqv. Si^se^laa ziouc heuc nzoih ninh nyei 600 jaax mborqv jaax nyei maaz-cie caux gan ninh nyei yietc zungv jun-baeng daaih zunv, ziouc yiem Haa^lo^setv^haa^go^yim mingh taux Ki^son Ndaaih. Nde^mbo^laa ziouc gorngv mbuox Mbaa^lakv, Mingh aqv, weic zuqc ih hnoi Ziouv zorqv Si^se^laa jiu bun meih nyei buoz-ndiev. Ziouv mingh ndaangc meih. Mbaa^lakv ziouc njiec Taa^mbo Mbong yaac dorh jienv 10000 dauh mienh gan jienv ninh mingh. Ziouv ziouc bun Si^se^laa caux ninh nyei yietc zungv mborqv jaax nyei maaz-cie caux jun-baeng lunc nzengc, ziouc zuqc Mbaa^lakv nyei nzuqc ndaauv daix. Si^se^laa ziouc njiec mborqv jaax nyei maaz-cie tiux biaux mi'aqv. Mv baac Mbaa^lakv zunc jienv mborqv jaax nyei maaz-cie caux jun-baeng mingh taux Haa^lo^setv Haa^go^yim. Si^se^laa nyei jun-baeng zuqc nzuqc ndaauv daix nzengc, maiv zengc yietc dauh. Kungx maaih Si^se^laa tiux biaux jienv mingh taux Kenai Mienh, He^mbe nyei auv, Yaa^en nyei ndopv-liuh, weic zuqc Haa^so Zingh nyei hungh, Yaa^mbin, caux Kenai Mienh nyei zeiv-fun, He^mbe, zoux doic horpc nyei. Yaa^en ziouc cuotv daaih zipv Si^se^laa. Ninh gorngv, Yie nyei ziouv aac, bieqc daaih maah! Gunv bieqc daaih maah! Maiv dungx gamh nziex oc. Si^se^laa ziouc bieqc Yaa^en nyei ndopv-liuh mingh. Yaa^en yaac zorqv suangx daaih tengx ninh homc jienv. Si^se^laa gorngv mbuox Yaa^en, Yie jaang nqaatv haic. Tov bun deix wuom yie hopv. Yaa^en ziouc zorqv nyorx mbuoqc bun nyorx Si^se^laa hopv liuz, ziouc zorqv suangx homc jienv ninh. Si^se^laa gorngv mbuox Yaa^en, Tov meih souv jienv ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Se gorngv maaih mienh daaih naaic meih, Maaih haaix dauh daaih naaiv fai? Meih oix zuqc gorngv, Maiv maaih. Mv baac Si^se^laa m'njormh ndo haic, weic zuqc ninh kouv haic. He^mbe nyei auv, Yaa^en, zorqv norm corng ndopv-liuh nyei dongc caux zueih, hengh hengh mingh taux Si^se^laa bueix nyei dorngx, mborng dongc bieqc Si^se^laa nyei mungh maaih ga'hlen, mborng tong ga'ndiev ndau. Si^se^laa ziangh naaic daic mi'aqv. Mbaa^lakv zunc jienv Si^se^laa daaih taux wuov, Yaa^en ziouc cuotv mingh zipv ninh yaac gorngv, Bieqc maah! Yie nuqv dongh meih lorz wuov dauh mienh bun meih mangc. Mbaa^lakv ziouc bieqc ndopv-liuh, buatc Si^se^laa daic mi'aqv, bueix jienv wuov ndopv-liuh gu'nyuoz. Maaih corng ndopv-liuh nyei dongc mborng jienv ninh nyei mungh maaih ga'hlen. Wuov hnoi Tin-Hungh bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, yiem I^saa^laa^en Mienh nyei nza'hmien suei. I^saa^laa^en Mienh gunv zoux gunv henv, zoux bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, zungv zoux taux bun ninh zuqc mietc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qangx, haih tengx duqv mbuo yaac gauh laih jiex, i maengx zuqc ndaaic, haih zoux bieqc taux nyei caux lingh wuonh. Nzapc taux mbungv fim, nzapc taux mbungv daaih, siemv duqv mbuo nyungc, mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qangx, haih tengx duqv mbuo yaac gauh laih jiex, i maengx zuqc ndaaic, haih zoux bieqc taux nyei caux lingh wuonh. Nzapc taux mbungv fim, nzapc taux mbungv daaih, siemv duqv mbuo nyungc, mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo yaac aengx buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Maiv gunv Yaa^mbin Hungh maaih mborqv jaax cie ndongc wuov nyei camv, maiv gunv ninh mbuo maaih jaa-sic ndongc haaix longx, I^saa^laa^en Mienh zungv maiv maaih. Mv baac Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv duqv hingh weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo zoux zoux buatc TV cuotv gorngv taux lungh ndiev mborqv jaax nyei jauv. Mbuo yaac hiuv duqv zinh ndaangc Nde^mbo^laa caux Mbaa^lakv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei lungh ndiev maiv zeiz hnangv mbuo ih jaax nyei lungh ndiev. Zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc gauh camv ninh mbuo longc nzuqc ndaauv, longc cang, longc juang-zinx. Zinh ndaangc ninh mbuo nyei ziangh hoc maiv maaih mborqv jaax nyei cie-ndaix. Mv baac ih zanc mbuo lungh ndiev nyei ziangh hoc maaih mborqv jaax nyei cie-ndaix. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc maiv maaih domh congx buonv domh yunh. Mv baac ih zanc mbuo nyei lungh ndiev maaih domh congx buonv domh yunh. Zinh ndaangc Nde^mbo^laa, Mbaa^lakv nyei lungh ndiev liemh mborqv jaax nyei congx yaac maiv maaih. Congx nangv yaac maiv maaih. Buonv orv buonv saeng-kuv nyei congx yaac maiv maaih. Mv baac ih zanc mbuo nyei lungh ndiev aeqv, congx mbuo duqv maaih mbu'ziex baeqv baan, mbu'ziex baeqv nyungc mbuo yaac maiv hiuv. Congx nangv yaac maaih saauv maiv zienx. Buonv orv buonv saeng-kuv nyei congx yaac maaih saauv maiv zienx. Hnangv naaiv yiem Nde^mbo^laa caux Mbaa^lakv nyei lungh ndiev nor, haaix dauh hungh diex maaih longc hlieqv zoux daaih nyei mborqv jaax nyei maaz-cie camv, wuov dauh ziouc za'gengh oix duqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv. Haaix dauh maiv maaih, wuov deix se mborqv jaax gauh maiv henv. Haaix dauh hungh maiv maaih longc hlieqv zoux daaih nyei mborqv jaax nyei maaz-cie, wuov dauh oix haih duqv hingh ninh nyei win-wangv yaac maiv maaih mbu'ziex nzunc. Mv baac Ging-Sou gorngv taux wuov dauh Yaa^mbin Hungh maaih 900 longc hlieqv zoux daaih nyei mborqv jaax nyei maaz-cie, mv baac I^saa^laa^en Mienh zungv maiv maaih. Mv baac zuov taux mborqv jaax nyei ziangh hoc Tin-Hungh ganh tengx I^saa^laa^en Mienh mborqv. Zeiz nyei, I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux ninh mbuo nyei buonc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun qaqv, Tin-Hungh bun lingc ninh mbuo, ninh mbuo haih mborqv duqv ninh mbuo nyei win-wangv hingh hnangv. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh tengx ninh mbuo nor, ninh mbuo maiv lauh yietc deix zuqc wuov dauh Yaa^mbin Hungh mborqv suei ninh mbuo, mietc nzengc ninh mbuo aqv. Ging-Sou yaac gorngv laaix I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, laaix ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, gunv jienv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh oix zuqc yiem Yaa^mbin nyei buoz-ndiev bun Yaa^mbin hoic ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc siouc kouv, zuqc ndortv naanc. Ninh mbuo kouv daaih, ninh mbuo ndortv naanc daaih, ninh mbuo cingx daaih njiec qaqv nyiemv tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnyouv longx hnyouv ndaauv. Tin-Hungh hnamv haic dongh bangc ninh wuov deix mienh. Tin-Hungh hnamv haic dongh sienx ninh wuov deix mienh. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nor, dongh ninh mbuo tov nyei ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix dau ninh mbuo nyei daux gaux waac. I^saa^laa^en Mienh yiem wuov domh jien wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc, ninh mbuo zanc-zanc zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem Yo^su^waa nyei seix zeiv jiex liuz ziouc bieqc taux naaiv domh jien wuov jaax lungh ndiev. Haaix zanc I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih gunv ninh mbuo, zoux hoic ninh mbuo, ninh mbuo kouv haic. Haaix zanc ninh mbuo kouv, ninh mbuo aengx tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx bun dauh domh jien jiez sin daaih njoux ninh nyei mienh I^saa^laa^en, aengx bun I^saa^laa^en Mienh duqv njien-youh baengh orn. Mv baac ninh mbuo yietv duqv njien-youh baengh orn douc nor, ninh mbuo ziouc aengx la'kuqv nzengc Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo, Tin-Hungh aengx bun ganh fingx mienh daaih aengx gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo aengx kouv nzunc aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo duqv njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo duqv orn-lorqc nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyanc beuv nyei ziangh hoc, mbuo maaih zuqv siouv nyei ziangh hoc, mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc mbuo sienx gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv se Tin-Hungh ceix bun mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh ziux goux mbuo, ninh cingx daaih bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Tin-Hungh yaac oix goux longx mbuo, Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo haih lorz duqv zinh nyaanh maaiz lui-houx siouv nyei zuqv nzoih, maiv zuqc juangv, maiv zuqc nyutc pui. Mv baac se gorngv mbuo kuh yiem nyei, mbuo njien-youh nyei, mbuo orn-lorqc nyei, mbuo gunv zoux mbuo zinh naaic laaic duqv mbuo ganh nyei banh zeic, laaic duqv mbuo ganh nyei qaqv zornc daaih, mbuo ziouc la'kuqv Tin-Hungh nyei en nor, mbuo gunv zoux mbuo aengx kouv jienv mingh aqv. I^saa^laa^en Mienh buangh ziex nzunc kouv naanc, ninh mbuo zuqc zoux nouh, ninh mbuo zuqc ganh fingx mienh gunv jienv ninh mbuo, zuqc hoic ninh mbuo yiem ziex nyungc jauv, se laaix ninh mbuo maaih ziex dorh maiv maaih en zingh nyei hnyouv. Tin-Hungh tengx liuz ninh mbuo, ninh mbuo yietc doic jiex yietc doic ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh bun win-wangv daaih zeix ninh mbuo. Ih jaax nyei lungh ndiev gauh camv nor, mbuo Iu-Mienh maiv zuqc ganh fingx mienh daaih zeix mbuo aqv. Mv baac oix zuqc jangx jienv oc. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun ganh fingx mienh daaih zeix mbuo nor, Tin-Hungh yaac haih bun baengc tongx daaih nyauv mbuo, zeix mbuo. Tin-Hungh yaac haih bun jomc nyei jauv daaih nyauv mbuo, zeix mbuo, hoic mbuo. Tin-Hungh yaac haih bun janx-zaqc daaih nyauv mbuo, zeix mbuo, hoic mbuo. Maaih deix Tin-Hungh yaac haih bun mbuo nyei laangz zaangc mienh daaih nyauv mbuo, zeix mbuo, hoic mbuo. Maaih deix zungv benx mbuo ganh nyei hmuangv doic, Tin-Hungh yaac nqoi nzuih bun ninh mbuo daaih zeix mbuo, hoic mbuo yaac maaih. Yaac tov mbuo dauh dauh jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nor, se tengx mbuo ganh duqv longx, tengx mbuo ganh duqv njien-youh. Yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo yaac haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Mbuo guei seix nyei ziangh hoc mingh, mbuo ziouc haih duqv nzuonx tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Mv baac se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mbuo maiv bangc Tin-Hungh, mbuo maiv sienx Tin-Hungh nor, yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo zuqc buangh kouv aqv. Dongh mbuo nyei seix jomc yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo yaac nzauh heix ndortv da'nyuoqc ziouc yietc liuz zuqc diev kouv. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv oc. Mbuo bangc Tin-Hungh se duqv njien-youh. Mbuo maiv muangx Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh se hoic zuqc mbuo ganh. Mienh muoz-doic aac, yaac laengz zingh Tin-Hungh weic meih mbuo dauh dauh m'sieqv dorn. Mbuo Iu-Mienh nor, Tin-Hungh bun meih mbuo benx m'sieqv dorn nyei mienh. Maaih ziex dauh ninh mbuo zatv ninh mbuo ganh. Hnamv daaih meih mbuo maaih deix maaih ziangh hoc meih mbuo buatc huing nzuonx meih mbuo nyei m'sieqv dorn. Meih mbuo buatc ninh mbuo guai nyei, buatc ninh mbuo ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, hlo hlang maaih qaqv nyei. Maaih camv nyei, maaih deix yiem duqv jiex nyei, maaih deix kuh yiem nyei, maaih deix yaac butv zoih nyei. Weic naaiv deix ziex nyungc jauv meih mbuo maaih deix ziouc hnamv taux meih mbuo ganh nyei nza'hmien. Meih mbuo yaac maiv duqv doqc jiex sou, meih mbuo yaac maiv haih sou-nzaangc, meih mbuo yaac maiv haih fiev fienx. Meih mbuo ziouc haiz hnangv gaax meih mbuo mv zic zinh nyei mienh nor. Meih mbuo ziouc haiz hnangv gaax meih mbuo maiv maaih jaax-zinh nyei mienh nor. Mv baac mienh muoz-doic aac, maiv dungx hnangv naaic nor hnamv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih mbuo dauh dauh nyei. Maiv gunv meih mbuo benx m'jangc dorn fai benx m'sieqv dorn, maiv gunv meih mbuo benx mienh gox mienh fai benx mienh lunx mienh, benx fu'jueiv fai domh mienh, Tin-Hungh hnamv meih mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Yaac oix laengz zingh Tin-Hungh weic meih mbuo benx m'sieqv dorn nyei mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dorh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Giduc mienh aqv. Gauh camv deix nor, mbuo yiem Laauh deic caux Taiv deic nyei mienh muoz-doic. Meih mbuo maaih ziex dauh Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih dorh jiu-baang. Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv, tengx Ziouv Yesu goux ninh nyei jiu-baang, goux ninh nyei ba'gi yungh. Dongh Tin-Hungh paaiv naaiv norm gong bun meih mbuo zoux jienv, meih mbuo yaac longc nzengc meih mbuo nyei hnyouv goux Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh. Maiv gunv kouv, maiv gunv aqc, meih mbuo diev jienv zoux weic dorh Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh, goux Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Maaih deix maiv gunv meih mbuo haih Ging-Sou zoqc nyei, mv baac maiv maaih ganh dauh ndaam-dorng, meih mbuo ziouc longx hnyouv nyei zoux jienv mingh. Meih mbuo haih mbu'ziex, meih mbuo longc mbu'wuov daaih njaaux jiu-baang, dorh jiu-baang, oix jiu-baang nitv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih qaqv yaac duqv ninh nyei cong-mengh camv jienv mingh zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Mbuo yaac jangx duqv nyei, dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, yie yaac sienx gorngv orn duqv meih mbuo nyei hnyouv camv nyei. Yiem Ging-Sou maiv gunv maaih ziex dauh longx haic nyei m'sieqv dorn, dongh za'gengh bun nzengc ninh mbuo nyei maengc nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo nyei ziangh seix bun nzengc maengc Tin-Hungh wuov nyungc m'sieqv dorn. Mv baac dongh Tin-Hungh ginv daaih tengx I^saa^laa^en Mienh paaiv sic dunx sic nyei m'sieqv dorn se maaih naaiv nduqc dauh Nde^mbo^laa hnangv. Nde^mbo^laa corc maiv daan paaiv sic dunx sic yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx hnangv. Dongh Tin-Hungh paaiv Mbaa^lakv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, Mbaa^lakv ganh yaac maiv bungx hnyouv ninh ganh mingh mborqv jaax. Ninh ziouc gorngv mbuox Nde^mbo^laa, Se gorngv meih caux yie mingh nor, yie mingh hnangv. Se gorngv meih maiv caux yie mingh nor, yie yaac maiv mingh. Weic naaiv Nde^mbo^laa ziouc caux jienv Mbaa^lakv mingh mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv. Meih mbuo yietc zungv benx m'sieqv dorn nyei mienh aac, Nde^mbo^laa maaih longx nyei nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Nde^mbo^laa benx yietc dauh m'sieqv dorn, dongh ninh bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. Weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei hnyouv horpc nyei. bun ninh maaih hnyouv baengh dunx sic horpc nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh ziouc ginv ninh daaih tengx I^saa^laa^en Mienh, dorh I^saa^laa^en Mienh, tengx I^saa^laa^en Mienh paaiv ninh mbuo nyei sic, dunx ninh mbuo nyei sic. Jiex liuz naaiv ninh zungv aengx caux jienv zoux baeng nyei bieiv caux Mbaa^lakv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nyei mborqv jaax baeng mingh mborqv jaax. Meih mbuo dorh jiu-baang nyei m'sieqv dorn maaih ziex dauh, yie yaac sienx gorngv meih mbuo oix longc nzengc hnyouv zoux horpc nyei, oix zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux ei Ging-Sou nyei waac, oix zoux baengh fim nyei jauv, zoux baengh fim nyei sic tengx jiu-baang doic. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, pou-tong mbuo benx Iu-Mienh yaac benx m'sieqv dorn nor, maiv zuqc mingh zoux baeng, maiv zuqc mingh mborqv jaax. Mv baac meih mbuo m'sieqv dorn dongh zoux bieiv nyei mienh, maaih deix zoux jiu-baang nyei fin-saeng, maaih deix dorh nzung nyei mienh, maaih deix zoux camv-nyungc gong nyei mienh yiem jiu-baang, meih mbuo yaac oix zuqc mborqv jaax camv nyei, se dongh mborqv zuiz nyei jaax. Maaih deix jiu-baang doic mborqv maiv hingh zuiz, meih mbuo ziouc mingh kuinx ninh mbuo, mingh zorc ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo haih hingh jiex zuiz, ziouc mborqv hingh zuiz nyei jaax mi'aqv. Maaih deix mbuo nyei jiu-baang mienh nyei sieqv, ninh mbuo aengx oix guangc jienv Tin-Hungh, liuz mingh longc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nqox. Naaiv yaac dongh wuov meih mbuo maaih ziex dorh, meih mbuo haiz maiv horpc, meih mbuo hnyouv maiv longx, meih mbuo ziouc mingh kuinx ninh mbuo, meih mbuo ziouc mingh zorc ninh mbuo, mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, heuc ninh mbuo maiv dungx longc maiv sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo benx m'sieqv dorn zoux jiu-baang nyei bieiv nyei mienh, naaiv se dongh meih mbuo hnangv Nde^mbo^laa nor zoux bieiv caux jienv Mbaa^lakv mingh mborqv win-wangv. Naaiv meih mbuo yaac zoux bieiv caux jienv jiu-baang doic mingh caux zuiz mborqv jaax, se dongh wuov mbuo oix kuinx mbuo nyei mienh muoz-doic maiv dungx guangc Tin-Hungh, mv baac oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo jangx jienv I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo longc nzuqc, ninh mbuo longc cang, ninh mbuo longc juang-zinx mborqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mborqv jaax nyei jauv, mbuo maiv zeiz longc nzuqc, maiv zeiz longc cang, maiv zeiz longc congx mborqv jaax nyei jauv. Mv baac mbuo mborqv jaax nyei jauv se tengx mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien doix-dekc zuiz nyei jauv, doix-dekc Saadaan nyei jauv hnangv. Mbuo yaac maiv zeiz gorngv kungx m'sieqv dorn maaih jaax mborqv hnangv, m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei maaih jaax camv nyei oix zuqc mborqv jienv mingh. Se weic zuqc zuiz ninh maiv zeiz kungx mangc haaix dauh. Zuiz ninh oix nduov jienv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv gunv m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, maiv gunv dorn fai sieqv, maiv gunv gox fai lunx, zuiz zungv oix baeng mbuo dauh dauh mingh dorngc jauv ziouc dorngc Tin-Hungh. Naaiv se zuiz oix zoux nyei gong. Maaih deix dorngx se dongh jiu-baang hlo deix nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang yaac maaih camv dauh m'jangc dorn nyei. Dongh naaiv deix jiu-baang se m'sieqv dorn maiv zuqc zoux zunh doz mienh, maiv zuqc zoux mienh gox. Mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo oix zuqc tengx jienv zoux yiem jiu-baang. Maaih deix m'nziex njaaux m'sieqv dorn guanh, maaih deix m'nziex njaaux fu'jueiv. Meih mbuo maaih deix yaac benx jiu-baang nyei fin-saeng nyei auv. Meih mbuo ziouc dengv jienv meih mbuo nyei nqox zoux Tin-Hungh nyei gong. Meih mbuo tengx jienv meih mbuo nyei nqox zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv maaih ziex nyungc nyei meih mbuo ganh maiv zuqc ndaam-dorng nzengc, mv baac meih mbuo yaac longc hnyouv nyei maaih deix caux jienv meih mbuo nyei nqox, maaih deix caux jienv yiem jiu-baang zoux gong nyei m'sieqv dorn guanh, juangc jienv laanh tengx laanh mborqv jienv zuiz nyei jaax mingh. Ih jaax nyei ziangh hoc nor, maaih deix jiu-baang ninh mbuo maaih gong-mienh camv nyei. M'sieqv dorn yaac maaih camv, m'jangc dorn yaac maaih camv. M'sieqv dorn yaac maaih deix duqv kauv Ging-Sou hlang nyei. Maaih deix m'sieqv dorn zungv nqemh ninh mbuo maiv duqv zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang, maiv duqv njaaux Ging-Sou, maiv duqv zunh doz, maiv duqv zoux jiu-baang nyei fin-saeng. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv norm dorngx naaiv se mbuo oix zuqc jangx jienv. Maiv gunv m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, zoux jiu-baang nyei fin-saeng fai zunh doz se maiv zeiz mbuo ganh oix zoux ziouc duqv zoux aqv. Da'yietv, mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, oix zuqc benx Tin-Hungh orn daaih nyei mienh, wuov dauh cingx daaih horpc zuqc zoux hnangv. Mv baac mbuo yaac jangx jienv Tin-Hungh nyei gong se maiv zeiz kungx zunh doz, maiv zeiz kungx njaaux Ging-Sou nyei mienh hnangv. Maaih ziex nyungc gong yiem mbuo nyei jiu-baang. Maiv gunv dongh naaic deix zunh doz njaaux Ging-Sou nyei gong mbuo maiv noic duqv zoux, mv baac maaih ziex nyungc mbuo haih zoux weic Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Maiv gunv m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, se gorngv Tin-Hungh buatc mbuo horpc zuqc zoux zunh doz mienh nor, Tin-Hungh zungv dorh mbuo mingh an wuov norm dorngx aqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh buatc mbuo maiv horpc zuqc zoux nor, Tin-Hungh yaac maiv dorh mbuo mingh an wuov norm dorngx. Hnangv naaiv mbuo yaac maiv dungx dangx hnyouv, maiv dungx hnyouv namx. Da'faanh jiu-baang nyei gong, Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo ziouc zoux jienv mingh, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun mbuo oc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic koi dienx taaih muangx. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac zorqv aengx tiuv mienv nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haaix nzuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haic nitv siou. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dorh ziex ziouc en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv simv jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, guangc maaih jienv ceng loz gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haaix nzuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haic nitv siou. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dorh ziex ziouc en hlo haic. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se hnangv nyei, weic njaaux mbuo, donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiuv mbuo nyei maengc oc, tengx mbuo guangc waaic nyei sic, mienh muoz. Mbuo se horpc zuqc haa^le^lu^yaa ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, ceng maanc ziouv nyei, maanc hungh nyei Hungh oc. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se naaic nyei, weic njaaux mbuo, donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiuv mbuo maengc, tengx mbuo guangc waaic sic. Aa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh, ceng maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haaix nzuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haic nitv siou. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dorh ziex ziouc en hlo haic. Waac yiem hnyouv mbuo haih taaih Ziouv dorh ziex ziouv nyei en oc, Ging-Sou nyei waac.